Sakham ungjak BJP ni adong eba kwcham Deputy Prime Minister Lal Krishna Advani srangshani horobono Sakham nogo borti khlaika tabuk kisa sagro kaham no tongo hwnui sai mankha sak naikol ro kaham keno naikoli tongkha bono abo haikeno Sakham nokni bwkhak tei saklaika gudungma sal romuino sakhamya tongmani umor gobang wngmani bagui koktwma sai mankha srangshani horo atumsake sakrok hamya wngma bai logi logino Delhi ni All India Institute of Medical Science Sakham nogo borti khlaijaka bono Sataikolayo talthamni swkangno Bharat Ratna sokat manmani Lal Krishna Advani hanikashko Draupadi Murmu bini tongthainogo thangui bono borom yafrei rikha a jorabo phai manjak phaika Mantri bwkhak Narendra Modi Union Home Minister Amit Shah yak hanikashko Jagdip Dhankar Pratirakshya Mantri Rajnath Singh 1986 bisini simi 1993 bisini simi 1998 te 2004 ni simi 2005 bisi jora BJP ni achufang tongmani Lal Krishna Advani aboni logi 1999 bisini simi 2004 jora hakotoni Union Home Minister te 2002 bisini simi 2004 bisi jora yakchuk Mantri bwkhak tongmani Lal Krishna Advani Bureau Report koktwma